T'as un code erreur ou un bug sur ta trottinette Xiaomi. Voici comment la réinitialiser en 10 secondes. Éteins complètement la trottinette en appuyant sur le bouton Power. Ensuite, utilise tes deux mains. Une main appuie sur le frein, l'autre sur l'accélérateur, et en même temps, rallume la trottinette en maintenant les trois appuyés. Tiens comme ça pendant environ 10 secondes. Tu vas entendre un petit bip, puis un message d'erreur temporaire peut s'afficher, genre 14 ou autre. C'est normal. Une fois les 10 secondes passées, la trottinette se réinitialise automatiquement. Cette méthode fonctionne pour la majorité des bugs ou erreurs aléatoires, comme le code 31. Si après ça, elle fonctionne normalement, t'as évité un passage en SAV.